Gliele do, non ce ne va più, deciso che lei contro di me. Chi non lavora non fa l'amore. Questo mi ha detto ieri mia moglie. Na, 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 na. Ilaria! Ilaria! Marco, ita ci fais a innoi? Ai dandannu, chi ti biri babbai, si poi ci tutti su concappari. Dai ca no, se va a fai immoi ananti a sa buttega, no apu biu gatu genti mera. E insaras a su mancu po un'orixedda ci no s'at a movi de innias. Ilaria, no podeva abarrai prus po ti biri. Ma chi ti seu bisu pius ariseru puru in pratza 'e cresia, o Marcu? E ti parit nudda? Ma insaras no dda cumprendi ancora ca deu no potzu bivi senza de tui, eh? Tui ti ses fendi beffa de mei, toca. Ddu scisi ca nosu no eus a podi mai bivi impari. E poita no? Candu eus essi coiaus, certu ca eus a podi bivi impari. Coiaus? E candu mai babbu miu at a permiti chi deu mi potza coiai cun tui? Ma ti ndi ses scaresciu ca is familias nostras no si podint mancu biri? E babbai est sempri cun sa propria litania, Deu no potzu biri a Giuanni, cumenti babbai no podiat biri a su babbu, e cumenti ajaju miu no podiat biri a ajaju suu. E gei ddu sciu, babbai puru nat sempri sa propriu cosa po babbu tuu. Ma nosus, ita crupa ti teneus? Deu ti 'ollu beni e ti 'ollu coiai e chi tui puru. Marcu, deu puru ti 'ollu beni e gei ddu scisi. Ma cumenti feus a ddu nai a issus? Immoi non ci pensist, Ilaria, unu modu dd'agataus. S'importanti est chi nosus siaus sempri impari e chi est necessariu a si fuiri de bidda e andai a bivi in calicun'atru logu atesu, deu seu pronta a ddu fai po amori tuu, mancai siat in continenti o in su coru 'e sa furca. Ma ddu scisi ca ti 'ollu beni? Ma cumenti fatzu a lassai totu aici? A lassai totu e a si ndi fuiri cumenti ladronis, cumenti chi is familias nostras no ci siant prus. Ma ma funt issus chi no bolint, ia. E tenis arrexoni. Ma funt sempri is familias nostras, Marcu. Eh. Ma poita seus aici sfortunaus? Ma poita ses su fillu de Giuanni Sarritzu, no podis tenni un'atru sangunau? Ma Ilaria, deu abarru sempri deu, mancai cun un'atru sangunau. Eh. Come disse Shakespeare, se una rosa la chiami in qualunque altro nome, perde forse il suo dolce profumo? Ilaria, deu istimu a tui, no a su nomini tuu. Po mei puru est sa propriu cosa, Marcu. Ma. Ma funt babbu miu cun babbu tuu. Funt issus chi non ti 'olint mancu intendi. Deu creu chi mamai invecias ndi siat meda cuntenta. Deu a mamai de nosus ancora no si dd'apu nau. Ma tanti gei ddu sciu ca issa puru timit a ddu nai a babbai. Ascurta Ilaria, insaras ti ddu nau deu. Ah, Marcu, tui no dd'as cumprendiu cussu ti 'ocit a pustis ti 'ocit a mei puru. Ma insaras cumenti depeus fai? Marcu, no sciu propriu ita t'arrespundi. E arribendi mamai, bai indi no Ilaria! Eh, mamai! E cun chini fiast chistionendi? Ita ndi chistionendi? No, mamai, femu cantendi. E tui innui fiast? Seu andada a domu de Filomena, ca de part'e prata m'at fatu a cìnniru, ca no ci fiat mancu Giuanni, su maridu. A domu de Filomena? E ita chi ddu scit babbai? E poita ses andada? Po chistionai cun Filomena, giai chi no si chistionant maridus nostus. Su muru 'e mesu est arruendi e ni s'unu ni s'atru si 'olit movi po dd'assentai prima chi nd'acabit de nd'arrui. Donniunu narat ca spetat a s'atru e in su mentris chi cussus duus faint su giogu de su taratzeddu S'untonacu s'est totu abussau, su ladrini s'est amoddiau e su muru est arruendindi. E na, e ita 'oleis fai? E ita 'oleis fai? Su muru ndi 'olit sciusciau e torrai a pesai a nou. Ma babbu tuu, cun cussu sturrudu de Giuanni Sarritzu, no si chistionant e duncas no si podint ponni de acordiu po petziri sa spesa a mes'e pari. E insaras, mamai? E insaras eus detzidiu ca deu chistionu cun babbu tuu e issa chistionat cun su maridu po circai de ddus torrai in sètziu. Prus a trigadiu. Candu babbu tuu serrat sa butega e furriat a domu, Filomena ndi mandat a Giuanna a innoi po chistionai cun Giginu. Mancai aciapada un'origa. Deu cun Filomena ndi seus arroscias de su balotzimini de cussus duus. Tenint prus de cincuant'annus e parint dus pipius. Ma tui ses sigura chi sia un'idea bona cussa de fai benni a innoi a tziu Giuanni? Gei ddu scisi ca babbai cumenti ddu biri? Lassa fai a mei. Issa est braveri, ma cust'orta chi no ponit a menti mi ddu tundu deu, ddu tzacu unu cropu 'e tùturu a conca e ddi fatzu sa crimera in mesu. E insaras at a essiri bellixeddu, ah! Ascurta, ma tui creis chi una dì potzant torrai in paxi? A mei m'importat chi arrangint su muru, po totu s'aturu fetzant su chi 'olint. Nara, ma poita tui tenis custu pentzamentu totu a un'orta? No, scisi cument'est, est lègiu tra bixinus, mammai, eh! Eh, cussus funt aici de candu funt nàscius. Pensa ca su babbu de Giuanni cun ajaju tuu fiant giai primaus prima ancora de nasci is fillus. Eh, ma poita chi ant acetau? E chini ddu scit. A mei no mi nd'est mai importau nudda de custa cosa. Ma a babbu tuu, depis sciri ca sa dì etotu chi si seus coiaus m'at arrecumandau de no chistionai mai ni cun Giuanni ni cun sa mulleri Filomena. Bah! Ah, ma tui cun sa Filomena gei ci chistionas? E certu! Deu, ita ti cressas, ca depu ponni a menti a machiminis de babbu tuu? Deu a issu no ddu nau nudda e sa cosa est fata. E insaras, mancai a iscusiu de babbai, gei si podit chistionai cun sa familia de tziu Giuanni? Cun sa familia? Mancu chi fessint una dozina, funt in tresi cumenti a nosu etotu. Nara, ma poita tui cun chini depis chistionai? Oh, deu? Cun nisciunus, fiat a antigonai. Scisi cument'est, a bortas s'atobiaus cun tzia Filomena e scambiaus dus fueddus, ma aici. Cun Filomena? E poita no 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 'olis? Certu ca gi 'ollu, deu cun Filomena si portaus beni. E deu puru scambiu calancunu fueddu cun su fillu candu m'atobiat. Cun Marcu? Ellus cun chini? Unu fillu sceti tenint, Marcu, unu bravu piciocheddu e Bellixeddu. Berus, ddu nau deu puru! No, eh, ca est bravu, mammai 'ollu nai, ca est unu bravu piciocheddu. Ca est bravu? Si. Nara, ma gi no at essiri! Miradi mammai, c'est nonnu. No, non ci fu. No, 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 no. No, non ci fu. Via un antessi. Babbai. E ite ci Ah, credi? Antonie, ah, ma come sei tu? Isperu de pudai, maridu, ca non los potzo agattai. E poita ddus 'olit is ferrus de pudai? Ca si strollicat diaderus, poita ddus apo a bolli. O sacrificis, licenza premio comandi. Non c'è il padre dei vizi, c'è sì signore. Eh, est tempus de pudai sa bingia. E da giai lompiu mes'e idas, chi non cust'annu mancu biu a Deus. Ma babà, a parti ca seus in su mes'e làmparas, ma it'est chi 'olit pudai, chi sa bingia no dda teneus prus? E ita ses narendi, ca no teneus prus sa bingia? Ma ita totu ses narendi a fai? Babà, sa bingia, dd'eus bendia giai cinc'annus fait, ma no s'arregodat. Dd'eus bendia? Eh. E poita dd'eus bendia? Poita ca Gigino no tenit prus tempus po dda sighiri e fustei est unu pagu, eccu, est unu pagu sconciu. E ita mi circas a sconciu, ca deu m'intendu benissimu, là, bellu crassiteddu, ita fiast ca ses rebambinu, na? No, candu mai, babbai, est ca fustei est intrendi in edadi e iat essiri mellus a no fai tantu strapatzu. E insaras su binu cumenti ddu fadeus? Si, ddu comporaus. Ddu comporaus? Nonnu, no te, nonnu, no t'arregodas ca mandas sempri a mei a sa butega de tzia Ramunda a comporai su binu? Nara, Antonie, chini est custa piciochedda? Oh. E Ah, d'accordo! Qualificarsi nome, grado e matricola! Nonnu, seu Ilariedda, neta tua. No m'as a podi nai ca no mi connoscis. Ah, Ilari, moi candu mai nonnu no ti connosciu. Cara, ma cosa significa tu arrebambiu a nonnu? No, sceti calincuna 'orta ti ndi scarescis. Eh, calincuna 'orta, una borta a sa milla, Eh, calcula puru. Eh, ma intantu, ca chi no, chi no andu a pudai sa bingia ita potzu fai? E ita 'olis fai? Abarri sètzia ca si càsiat. Faidindi. Nonnu, feus una cosa, ti fatzu cumpangia deu, si setzeus in pratza e si pigaus su friscu. Brava Ilariedda, tui ses sa neta preferia de nonnu. Eh, ma cosa, tenit isceti custa. E chi puru ndi tenemu atras, issa est sa preferia. Preocupat. Testa de difisi ritirata! Andaus Andaus! Andaus nonnu, che est Anda, toccai, ci si zerriu deu candu est prontu su pranu. Eh, mamma! Deu, deu immoi depu pentzai cumenti fai po cunvinci a Gigino. Antonietta! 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 E ita cosa, ca ses giai innoi? Ah, iast serrau prima 'e s'ora. Ma ca no, ma ca no apu serrau, no, ddu est Arramundu su baroni fendisi sa brava. E chini si dda fait sa brava chi tui ses innoi? Si dda fait a solu, poi. E tui ddu lassas a fai? E ita strobu mi 'olit? In s'interi chi issu si fait sa brava, ah, poi ddu scisi poita est chi sa brava si ddu fait a solu poita de sa dì chi at intendiu de cussu braveri chi nd'at segau s'origa a su connadu in cussa brava, e sa dì si ddu fait a solu. E poi, in s'interi chi si fait sa brava deu mi fatzu calincunu atru clienti o sinunca mi fatzu calincuna cummissionedda. A propositu, e poita ses passau a domu? Ah, Gibi, là, t'ia podi ddu nai, duncas, mi seu pregontau cun Cicitu, e e m'at torrau sa cummissioni ca nc'est unu postu in sa in s'arricoveru de is mongias de su Bonu Caminu, at cumpriu, eh, però ca tocat a ddu andai luegu, duncas nci ddu pedeus, eh. E gi fiat una cosa chi ti nc'est intrada in conca. Deu emu a bolli sciri poita ci dd'olis portai a Merola in s'arrecoveru a babbai. Ti dd'apu giai nau centumilla bortas, babbu tuu ormai est mesu scibuddinu, e tenit abisongiu de genti po ddu podi custodiai. E innoi no ddu castiaus nosus, mellus de aici. Ma ca no est aici no ca gei ddu scis tui puru, ma prestu ca parit sentzeru totu ora ci fait sa conca bai circa cumenti at essi custu omini. E prus passant is annus e peus sa cosa at essi, scis. Ma candu mai? Eh. Certu, calancuna 'orta ti ndi scarescis is cosas, ma non est a cussu puntu cumenti naras tui. E t'arrivat. Eh, ma a tui ti parit chi deu nci dd'ollu bogai de domu a babbu tuu? Ah? Cussu una dì o s'atra nci essit fora de domu, a si fai una passillada, eh, si ndi scarescit de chi ddi nant, e e no arrescit mancu prus a ndi furriai a domu che parit. Ma in bidda ddu connoscint totus e calancunu ndi dd'at a acumpangiai. Eh, a tui ti parit totu facili, e sa dì chi tirat conca a monti, ita manu si 'onaus, ah? Ma immoi poita depit andai a monti? E poita no? Oh, là candu sa conca no funtzionat, no funtzionat de totu, scis. A mei mi parit ca tui ti ndi 'ollas alligerai. Ma ti parit chi deu nci 'olla bogai a babbu tuu de domu? Deu dd'emu a bolli sempri in domu cun nosu. Sa chistioni est ca nosu no ddu podeus atendi cumenti ddi menescit. Ma poita, tui ses siguru ca in s'arrecoveru dd'atendint mellus de nosus? Antonietta, brullendi ci no ast essi. Ca sena in cussu logu ddu est dònnia comodidadi. Tenint dotoris, infermieris, dònnia stocada tenint. E bellu logu po crocai e po papai tenint. Inguni papant beni e si spassiant che ita. Ma a mei mi ndi parit tropu mali a ddu lassai cussu logu a solu. A solu? Ma cun totu sa genti chi ddui tenit inguni e funt a totu un'edadi, ma ddu scis sa cumpangia chi si faint? Giogant a cartas, a cua cua, a zacca e pone, oh, si spassiant che ita, e non no. Ma. Toca, immoi lassa stai custa chistioni, nc'est un'atra cosa chi 'olit fata, e sentz'e perdi tempus. Ita iat essi custa cosa aici Su muru 'e mesu cun su bixinu. Su muru 'e mesu. Est acanta acanta de nd'arrui. E tui cun Giuanni Sarritzu si depeis chistionai po detzidiri ita c'est de fai. Tui ses macca. Deu cun cussu nci 'ollu mancu chistionai e chi est pagu no dd'ollu mancu biri in faci. E candu no dd'olis biri 'olit nai ca no ddu castias. Ma cussu muru est arruendindi e depit essiri arrangiau. E candu ddu arrangiat si ddu pesat issu, poita deu cun cussu muru no c'intru propriu de nudda, cumprendi? Ma est su muru 'e mesu e tocat a totu e duus. Apu nau ca tocat a issu e bastat, eh! E no bastat propriu s'arrestu 'e nudda. Giai chi bosatrus seis peus de is pipius. Deu apu chistionau cun Filomena e seus de acordiu po fai benni a innoi a Giuanni, immoi at essiri arribendi, aici si chistionais e si poneis de acordiu. Ita nc'as fatu tui? Ma si no s'est ammachiendi de totu a una 'orta no? No, Gigino, chini s'est ammachiau ses tui, e impari cun tui cuss'atru sciollocau de Giuanni. Ma castiasì unu pagu chi siat possibili, ominis mannus fendisì su crepa crepa cumenti is pipius. Ah, Antonietta, la verità tu c'era centumilla bortas, in custa domu is cartzonis potzu deu e cumandu deu, as cumprendiu? Bah! Chi no fessit ca ddus aconciu deu cussus cartzonis chi portas, de cantu fiast abarrada a coluncoras? Immoi ita c'intrat? E puru custu est iat a bolli nai immoi, ah! Non ti cumprendi ca non ndi fais unu in deretu e tocat sempri a mei a tupai su batzinu. Ui, chistiona, nara su chi 'olis. Comunque cussu in domu mia no brintat! E sa biri E 'o sa biri totu, eh! Fino adesso! E mancu deu a porri. E ta ti fa? Giuanni s'arrizzu in domu mia. Giuanni. Eh, Buongiorno. Brinta Giuanni. Mancu mortu, no intru deu in domu de de custu. Abarru innoi foras de sa porta. Ma castiaisì de cust'atru muru. E ta castiai, ah, su riccu chi betat. Anzi chi ti nd'andat de davanti miu e fa meda a mie. Ascurta Antonietta, dda sa mama ti ddu ca deu so beniu sceti po poita m'at mandau Filomena, ma chi fut stetiu po mei, castia. A cumprendiu, est beniu poita ti dd'at nau sa mulleri. Eh si cumprendit, poita ca issa sa mulleri dda timit, a cumprendit. Ascurta, naraddi a Madirudu ca deu no timu propriu a nisciunus, eh. Ah, eh, non mi cumandat nemos, Non ti cumandat nisciunu, eh? No! Ahi meri no, non te sa non ti va sola tua consa standa cun su guarda. Oh, la prova libera, facenduci nosu sa vida, il figu Ascurta, Antonietta, badda a nai a su meri de si fai su fatu suu, inveci de ponni a menti a totu s'arrodioni de bidda chi tenit sempri fuoriaus in butega. Eh, si Est stetiu po billai su cuaddu ca fiat Concixeddu scedau, eccu. E sa fari pregontassi chi est stetiu su cuaddu a ci ddu bogai a cracinus e a murrungius e dda nau, Mo custa babiasu no scit chi ddu cumandat in custa domu, ah! Ascurta, anda a ddi luci, ca custa po si chistioni si est fatu ddu importat, eccu, e ca est unu grandu burricu, eccu innoi. Burrica mei! Burrica stessi nu giacce morti Podis arrengraziai ca apu fatu giura de no intrai e de chi nou. No stati su cominai, fai sa sorti tua ora. E sabato non dd'essi in s'aparatu chi Ah, chi cosa prega di vivu. Immoi bastat! Ma no si ndi parit brigungia! Ominis mannus, babbus de famiglia e seis peus de is pipius. E ta ti fai. E tui Giuanni, Ses benia a innoi po chistionai de su muru 'e mesu e chi no bolis brintai mancabit a brintis, si chistionat de sa porta, bastit chi s'arresolverat sa chistioni e tui setzidi in cussa cadira e ascurta e a pustis naras su chi tenis de nai. Apu nau mudu vicinu eh! Ancora no t'as cumprendiu su chi apu nau a primu e immoi 'ollu biri Giginu chi cun custu ddu cumprendis. Ah, Gigi, ista de poi a ma di che fanno la vince con un sacco. Mica non mi ragione, babbo non si può dire, ma mai fanno da quest'altro mondo. Ma dai, solu per udai non ci punti, bandira si mette in pratza, docchiri. E tu chi ti sei? Cosa che hai visto? Era poco. Qualificato, nome, grado e matricola. Su Giuanni Sarritzu, su bixinu. Ma ite, non mi connosci? Ma su bixinu, cantu mau t'apo a connosci. Nara, ma podes essi biu arrebambiu. Oh, su prus bellu, no? Innoi, unu arrebambiu, de nc'esti. Ma no est fusteti però. E puru ci dai arrexoni, s'arrebambiu est isse etotu, sa budega chi nd'at fatu solu. Incapas at cuadu frialzas e E at nadu mariu s'òmine bonu, e acabaida no torreis a cumentzai, Dòpiri babai, bandit a pigai friscu in pratza, fustei. Vai Risi, Dòciu est padre dei vizi! Est tocada cussa trobula. E ite 'olit fai? Mi ndi at a praxi chi su ferru de pudai, ah! E Sachiere! Ritira! Duncas, innui femus abarraus? A nci ddu bolai a domu! Giuanni chistiona! Deu, deu no tengu nudda de nai. E insaras poita ses benia. Comenti at essi? E insaras poita ses benia a innoi? Olis chistionai o depu andai a tzerriai a Filomena? No, cabadindi. Deu, deu de acordu a torrai a pesai. Ita nau? No s'est cumprendiu. Ita fasi, a serrat a boxi? Ita nau? Ita fasi, a serrat a boxi o andu a tzerriai a Filomena? No, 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 no nc'est bisongiu a tzerriai a Filomena. Seu de acordu a torrai a pesai su muru a nou, eccu. Oh. E a pustis? E a pustis a pretziri sa spesa mesa. Filomena! Filomena! A pretziri sa spesa mesa a pari, eccu. Oh. Aici andat beni, e tui ita ndi naras? E ita nc'apu a nai deu ca a deu puru nci seu de acordu a torrai a fai su muru a mesu, cussu non nc'est tantu arrori, però, nc'est unu però, ca sa spesa po torrai a pesai ispetat totu a issu. Cumenti at essi ispetat totu a mei? E certu chi est aici, poita cussu muru est pesau totu sa parti sua, e deu cun cussu muru non nc'intru propriu che nudda, cumprendi? Ma ita totu ses arrodendi? Su muru est metadi su miu e metadi su tuu, e duncas spetat a totu e duus. Tui ses trasseri, cumenti fiat trasseri babbu, cumenti fiat trasseri aiaiu tuu e cumenti est trasseri s'atereu chi tengu. Ma a mei non mi ddu donat aici. Aici mi naras. E ita est? Aici est. E ita si dda nau E tocat in ca su muru ti ddu torras a pesai tui e deu no ti 'ongu mancu unu francu. Ah, guarda, lixera mi su logu de s'aranti, ca cussu muru chi ddoi ddu torras a pesai e ddu pagat totu tui, a cumprendi? Ddu pagat tui. E paga totu. Adiosu Antonietta, Avete paura, avete paura! Adiosu, ma E fadi va. Immoi apu dinai po ddu torrai a pesai unu muru. Ma deu ti nau ca ses amachiendi de diaderus. Immoi semus giai giai de acordiu e tui mi ndi bessis cun custu scimproriu ca su muru est pesau totu in sa parti insoru. E aici est aici. Ma tui cumenti fais a ddu nai? Ma ita ndi scis? Ddu sciu, ddu sciu poita ca ddu sciu. Antzis, immoi Giatu ca m'at postu immoi su deghi, immoi anda che su giometru e ndi emus a su catastu e andaus a biri chi tengu arrexoni deu o cussu burricu moeti de Giuanni Sarrica. Ma scis ita fatzu? Ddu andu immoi etotu a che su giometru. Andaus a biri Ai, unu pagu de gustu! E de manera puru ah. Ilaria! Ilaria! Marco, ma ita ci fasi, no? Ca c'è babà in domu, eh. Bai ca no, nc'est torra a bessiri immoi etotu, t'apu biu deu. E mamma ma ci c'esti, dona attenzioni. Ascurta Ilaria, deu apu detzidiu una cosa. No, e ita? Deu 'ollu chistionai cun babbu tuu po ddi nai ca nosu si 'oleus beni e si 'oleus coiai. Ah, ma insaras no t'at cumprendiu. Cussu ti 'ocit a pustis ti 'ocit a mei puru. Bai ca no. Pag'ora dd'apu chistionau cun mammai e issa m'at nau chi a sa parti nosta. M'at nau ca nd'est meda cuntenta e ca tui ti stimat poita ses una brava piciochedda. E babbu tuu ita ndi narat? Babbai no scit nudda de nosus, però mammai m'at nau totu cussu giai issa. M'at nau puru ca dd'at cunvintu, antzis, a nai sa beridadi, dd'at obrigau a benni a innoi a chistionai cun babbu tuu e po custa chistioni de su muru chi nd'est arruendi, su muru 'e mesu, là. Si, si, si. Ma deu cumenti fatzu, Marcu? Mamai no scit nudda de nosus. Eh, ita ndi sciu deu? E ite chi no isciu deu? No, nudda, mamai. Est ca. E tui, pesadindi, a su mancu ti depeus chistionai in faci, ti 'ollu catiai. Eh, buongiorno, tzia Antonietta. E mamai, deu e tui da si cumprendi. Giai deu tenemu una mesa idea, a pustis de cussa arrexoni de chistionai cun sa familia, apu cumprendiu totu. Duncas, mancai custas no siant chistionis de fai afaciaus in fentana, deu 'ollu sciri ita intentzioni tenis tui cun filla mia. Eh, tzia Antonietta, deu seu innamorau de Ilaria e dd'ollu coiai, cun su cunsensu de bosatrus si cumprendit, eh? E tui ita mi naras? Eh, mamai, deu puru seu innamorada de Marcu e dd'ollu coiai. E cun su cunsensu nostru apu cumprendiu. Andat bene. Insaras, prus a trigadiu, Marcu, torras a innoi, poita depis chistionai cun maridu miu. Va bene? Insaras, immoi bai, ca Giginu depit essiri acanta 'e furriai. Si bieus prus a trigadiu. Adiosu. Ciao, Ilaria. Serra sa ventana. Ciao. Ciao. Mamma, ma tui ndi ses sigura? Babbai si inchietat e fait calincunu machìmini. Non ti ndi incuris. Poi cussu gi nci ap'essiri deu puru in domu, chi ci essit a trotu gi dd'apu a fai torrai in pinta deu. Ah, gi depu acabai de arrangiai. Poni no. Ah, mi at Immoi su giometro est arribendi. Immoi iat a biri issu cun is paperis su catastu chi cun chi tengu arrexoni deu o cussu burricu de moenti de Giuanni Sarritzu. Eccola, bravu babà. Ai Gesu Cristu miu, ita tocat totu intendi de custu. Ia, custa 'orta ci ddu fatzu pistai bruncu de mala manera, burricu moenti chi no est atru. Est arribadu. At essi giai su giometru, eh? Oh, brinchi su giometru. Ecco, deu seu innoi. Oh, buongiorno, buongiorno. Buongiorno. Brinchi, senza si, ecco. Grazie, grazie. Duncas, spiegadì bene sa chistioni. Ah, sì, sa chistioni est Sa chistione chi tengo deo cun su bicinu miu, cun Giuanni Sarritzu. Cussu est unu grandu imbrollione. Chi est pretendendimì su dinai po podi po ndi podi torrai a pesai unu muru, unu muru beciu lì, ma unu muru chi est cosa sua tra l'atru. Cumenti? Ma de cali muru si tratat? Ah, su muru de mesu 'e pratza lì. Ma chi est su muru 'e mesu est in mesu 'e totu e in su confini de duas propriedadis. E duncas spetat a chi giustu. Forse su chi narat issu, ma sa chistione no est chi siat aici. Deu, po onestadi, Paga custu, ddu narat sa rei. Eh, cussu ddu narat sa rei puru. Ma chi ddu narat sa rei, 'olit nai ca cussa rei est sballiada. E poi deu, ascurtit a mei su geometra, ndi seu siguru poita ca cussu muru est pesau a sa parti sua, ca candu fiant prontus a ghetai su muru e fiant prontus a ghetai ladru, sa bon'anima 'e aiaiu Fribanti, si ita at fatu Iat spostau sa fentza unu pramu a cudda parti, po amanniai sa pratza nosta, cumprendi? Ma custu est unu imbròlliu veru e pròpriu, eh! Andau su bonu imbròlliu, narai chi stètia una brulla, eh! Ita gai immoi a pustis de tant'annus, eh! Ita podit a fai? No andat circai. Deu tocat a biri a pigai po biri ita depu fai, tocat a andai a su catastu. Ma casi su chi c'est de fai su giometru, fustei ti fetzat totu su chi c'est de fai, poita deu 'ollu fai is cosas a regola, tenimi su chi fait in su catastu, poi gei ddu pagu deu, no? S'importanti chi arresulti chi su muru siat pesau sa parti sua. Duncas. Aici andat beni puru. Eh, mi parit insaras, e già ca seus innoi, incumenzaus a si pigai calincuna misuredda puru. Eh, tanti, aici ddu creu, aici cumentzat a fai calincuna cosa. Aici chi mi praxit, fatu contu e calamita. Tenga cun meda dda mostra che su muru, tenga. E pongami a menti che cumenti chi ddi nau deu, poita aiai, nd'as postu a sa renti unu grammu cun sa manu. Cussu funt cosa de biri ancora. Fatzu biri deu, benga cun meda dda mostra. Depeus controllai sa misura. Andau, benga, aiai, as postu a sa rentza. Ma càstiadi, ita totu nde boghendi a pillu babbu tuu, sceti po andai contras a Giuanni Felici, ma cosa 'e macus. Ma, mamma, ita naras, a Marcu ddu fatzu benni immoi? No, immoi no andat beni. Abetaus chi si ndi andit su giometru e a pustis bieus. Ma propriu immoi ndi depit arrui cussu muru. E poita ita cambiat chi siat immoi o un'atru momentu? Eh, deu mi timu che a prus de babbai si ponit contra de nosu su babbu de Marcu puru. Eh, eh, po custu ci tenis arrexoni. Babbu tuu est tusturrudu, ma Giuanni puru. Funt totu e duus, bocci miga di ociu. Ma insaras deu cun Marcu. Oh, ma tengas pentzamentu. Po tanti ca seus de acordiu, deu cun Filomena sa cosa est arrangiada. Ascurta filla mia, beni, setzidi innoi. Ascurta, est ora chi ddu imparis tui puru. Is ominis si creint ca funt issus chi cumandant e nosus si ddu lassaus a crei. Ma sa beridadi est ca funt totu barra. Ma bastat a ddus spigai in su momentu giustu e ponint a menti che Antoneddu Maserus. Ah! E cali funt custus momentus giustus? As a biri ca dd'as a cumprendi tui puru candu at essiri s'ora. Eh, mammai, castia ca giai in sa Grecia antiga is feminas isciant is momentus e is maneras giustas po si fai rispetai de is ominis. Bastat a biri su chi at fatu Lisistrata. E ita at fatu custa pisita? Lisistrata. Po cunvinci is ominis a abarrai in domu, invecias de andai sempri a fai sa gherra, at organizau una specia de scioperu, ma de totu is feminas. Unu scioperu? Ma cumenti? Cumenti ti ddu spiegu? Sa cantzoni Chi non lavora non fa l'amore. Eh, dda connoscis, eh? Lisistrata at fatu, Chi fa la guerra non fa l'amore. Ih, ma brava custa pisita, ita chi dda narat! Lisistrata. At cumprendiu su giogu. Ah, E cumenti ddi nau. Porta ca ci brintas aintru. Babbai ca candu fiant prontus. Aiaiu iat spostau sa rentza unu prammu a cudda parti e duncas nosu teneus sa sa pratza prus manna de issa, cumprendi? Eh, andat beni sa cosa. Si ti serbit calincun'atra cosa su giogu si ddu fai, eh. Nosu, po innoi bastant is misuras chi eus pigau, eh. Andat beni, andat beni. Andu a su catastu E cun su mapari podeus acertai si su muru s'agatat giustu in su confini, opuru a lu cherrer su bixinu, cumenti at nau Bustetti. E pongat a menti a mei che cumenti chi ddi nau deu, ah. Ponga. Ascurti, cumenti ca m'at tzerriau Mauro Rea. Mauro Rea? Eia. Ah chi? Su presidenti de sa festa 'e Sant'Anna. E de candu E propriu issu, ma ddu connosci? E no, ma ci est chistioni de abusividadi. Ma de, est totu cosa no, est totu misura no chi depu pigai. Ma bene puru si preocupi. Eh, Ista rebudai, Mario, ca non mi s'agattu de prus. Ah, scusi, ma tenga pazienza, ma fammi fare sta rebudai. E chi est? Porta Griffithis al rapporto, a registrarsi il nome grave matricola. Su geometru, babbai, su geometru, oh! Ma ita ndi fait de sterrudai? Ita ndi faciu? E ci famus rebudai, ieri. Oh, dai! Bella ricerca, a cosa totu si? Ah, a propositu, T'at castiau poita chi non podis perdu de pudai cosa mia. Ah, dda cumprendi, e no faghende sa staula grossa, a custa ci ddu portaus a sa como si ddu sbaratzat. Oh, ascurti, deu torru mancai crasi cun is paperis, aici mi nci acostu inguni puru e mi fatzu. Basta dire così! Procede con perquisizione corporale! Signore signore! E perché se la fate voi stessi, lei se dai tu geometro, tu geometro! Oh! Adiu, altrimenti, sì, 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 aici si biu crasi. Tanti, aici mi seu racostau beni, dai. E però sono sempre di ai, e sempre il posizione! Oh, si babbai, a te senza singoli che non questione, senza singoli. Andau pure, magari ai tengo de combatti, monte. Trovo! E sto caro che va sentire questa donna, senza singoli. Dunque, come dire non hai idea questi ca. Usted ti moi cominciano a entrare in David. E non può lavorare a Ici. C'è gente con due custodi a, a comprare. A Ici, mia. E lui. Ma Dio mi intendo bene, c'è un commento mi reggiani sposo. Questa mi pizza zetta, allora sto. Ah. Ascolta il babà, non si assetti, mi fa si caldo ogni volta questo no. Come dire non hai idea questi che hanno una certa età. È meglio che uno. Sta da fare con gente di tutto un'età e tutto, lì. Poi ci passai sola, giocando a carta, sa recoprendo il suo passato. L'occhio è il padre dei vizi, cioè si dà un meglio mille volte. Ma in questo luogo che diceva una idea, uno non tiene manco tempo di far rossi. Poteva fare tante cose. Mi comprendo. Dunque sa, in questo luogo dove fu giardino magno, tutto un giriao, tutta matta di oppino e matta di occa lì. E tutto prende banca famoso senza stare a pisare sul brisco. Ma come? E così che no, sta recuperando il suo buon cammino. Adesso per tu non mi, non mi piace. E io non non ci sia da fare cose, lì. E come che ci si sia da... Sì, ascolti, sospizio lì. E ma che si dà sospizio, a me non mi piace questo gruppo. E che ancora si stai bene, non sta bene no. Ahimè, con noi sono a fare da parlare però. E questo devono parlare. Ah, mi dinanzi che non fai da parlare, come ti devo venire a me, a me. Devo stare bene no, a me sta ricopri, non mi piace. Sì. Foto spiccio via. Oh, come io. Aspetta, arriva qua. Basta, eh, basta. Basta andare fissi, al rapporto. Cosa signore? No, basta, basta, ci dico. Basta andare fissi, pronto per la nuova destinazione. 3, 2, 1, Sesta plata, tu devi essere entrata e 5. Destinazione al giustizio, al ricovero, all'ordine, basta andare fissi, ecco, basta. Signore, signore, basta andare fissi, ha capito. Deve obbedire e combattere. E una staccata, a trasi, sulla porta del corpo. Basta andare fissi, ritirata. Guarda, guarda ci penso. Guarda che ho proprio appena dire. Hai goduto grazie a un muro e mezzo. A babà ci non ho fatto a fare ricovero. E poi invece a cristiana proprio più da mia, ma andata via. Oggi è più una bella vita. Manca trabalhare non so. Oh, sta canzone mia! Ora il barbiere! Di qualità, di qualità. No, no. Ascolta, no, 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 no. Manco oi, se tu canterino. E poi se non ti piace come ti piace. No, sì mi piace. De arresto di deci pure. Manca non sia stata di via. Giuseppe Braveri lui pure. Su meglio su de tutta vita. Anzi, di meglio pure di Antoni Pane. Nara, Gigino. Non depis torrai a andai a butega. No, no, oi bastat. A cras chi Deu bolit. Insaras no depis torrai a bessiri? No, poita? Est ca seus abetendi una visita. Una visita? E chini est sa genti? Teni unu pagu de passièntzia e ddu bisi. Eh, ma si podit sciri chini est? Eh, a tia Isia, prestu chi chistionendi furriu a palas si ndi andat. Ma, ma currendidda custas feminas. Eccu su Giginu, sa visita chi abetamus est innoi. E chini funt sa genti? Ma potzu intrai? Beni, brinta. Ilaria, beni tui puru. Buongiorno, tziu Giginu. Ma... Ma custu? No est su fillu 'e Giuanni Sarrisu? Si, sarà tziu Giginu. E seu Marcu. Potzu intrai? In custa famiglia non podit intrai nisciunu, de sa famiglia Sarrisu. Ah Giginu, ita manera est custa de arriciri sa genti? Ti ddu naramu deu. E tu già ci fais a cantadina. Ma is in s'aposentu tuu ti nant, eh? Brinta a s'aposentu tuu ti cussa faccia bussinada. Bai, ti nant a s'aposentu tuu. Bai cumenti narendi babbu tuu, ca innoi ci pensu deu! Tziu Giginu, chi no mi 'oleis fai intrai no si fait nudda, ma a su mancu de innoi potzu chistionai? Chistionai? E de ita mi depis chistionai? Chi ddu lassas a chistionai ti ddu narat. Toca chistiona. E duncas, ddu sciemu, tziu. E gei ddu sciu, poita ca ses beniu, poita ca t'at mandau babbu tuu po sa chistioni 'e su muru 'e mesu. Ma chi no t'as a crei ca mandendi a tui m'ammoddiat su coru? Issu si creit àbili. Ma depit sciri ca ancora depit nasci a chini ponit sa chia in su nasu a Giginu Pisedda. No, sarà tziu Giginu, deu seu beniu po un'atra cosa. Ah! Ah, chi no t'as a crei ca mandendi a tui m'ammoddiat su coru tia, deu? Ah! Ti fatzu sciri e cumprendi ca Giginu Pisedda tenit unu fueddu sceti. E candu su. Studiosu e dd'ammancat pagu a si pigai sa laurea de inginnieri. Prexeri meda, a mei ita stocat a mi ndi portat? Deu creu chi siat mellus chi ti ndi importit. Immoi ascurta su chi tenit de nai su piciocheddu e a pustis nd'arrexonaus. Toca Marco chistiona. Gràtzias, tzia Antonietta. Eccu su tziu Giginu. Deu 'ollu nai ca ca mancai cun babbai no si chistioneus a pari, fusteti a mei gei mi connoscit, cumenti gei mi connoscit totu sa bidda. E insaras ddu scit ca deu seu unu piciocheddu seriu e ca no tengu patatas in conca. Ca se tui podis portai patata, prisucciu in conca, a mei no ita stocat a mi ndi ponni su disenari. Oh Giginu, lassadda chistionai. Duncas, tziu Giginu, deu seu studiendi in s'universidadi e s'annu chi 'enit, chi Deu bolit, mi pigu sa laurea de ingegneri. A pustis, sempri chi Deu bolit, apu a cumentzai a traballai. E fusteti gei ddu scit Che un'ingegnere guadagna bene e può mantenere la famiglia senza fai mancai nudda a sa mulleri e a is fillus chi ant arribbai, sempri chi Deu bolit. Ara piciocheddu, lassa stai ca su chi Deus at a bolli dd'at a sciri issu etotu. A mei ma ita tocat a mi ndi ponni su chi apu fatu ia sua. Eh, tziu Giginu, deu 'ollu chi fusteti abarrit siguru ca tengu intentzionis serias, eh. Marcu. Eh, eccu su tziu Giginu, deu seu innoi po domandai su permissu de podi fastigiai cun Ilaria. Eh, chi andau! Eh, t'andau! Eh, tziu Giginu, deu seu innamorau de Ilaria e issa puru. E a filla mia ofendedu cantu mancu de dda nomenai e la pregu chi ddi 'assit fogu a filla. Ma deu. Ma tui est bellu chi ti ndi 'olit giai a carabara Eh, tziu Giginu, deu fusteti dd'arrespetu, però non mi chistionit aici. No mi chistionit aici! Ma si ddu immagina, su fillu 'e Giuanni Sarristu pastigiai cun No filla. Gigi. Ma non meda custa cosa no sutzedit immoi e No Gigi, arrexo. Ita c'est Ma sa arrexo? crupa ndi tenint is piciocheddus de su ch'est sutzediu tantu tempus fait. E poi, Dem'a bolli propriu sciri poita arràbiu dda tenis tantu cun Giuanni Sarristu. Gei ddu scis ca deu no potzu biri a su babbu cumenti su babbu no podit biri a sa jana. Oh, abarru innoi deu. Seu innamorau de Ilaria, seu prontu a totu. Abarru deu. No, dopo, vai di da dopo tu. Gigino, chi non vuole si intende a su manco come Oh, dopo, brintando intro su e non pecca da su scimpru de prusu de su chi sei de diareros. Tocca, a chini è chi oi collonai? A Seriauri sei, che ti arova. Oh. Gigino. Gigino. Gigino, chi sei ona? Gigino. Ai, Natale, Gigino, Ilaria, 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 ti ho fatto tu sciacco, ma sono proprio tutto Ai Gigino, Gigino, Gigino rispondi, ai danno corri la Ai che poverino, guarda, allora non che cosa e fammi scusa il suo coro, mamma. Ah, e che ti svegli, una cosa, a fiato in scamba, capito? È una scelta. Scusa, e adesso, ecco, dai là. Mica sul bastonetto. Gigino, bye bye, rispondi. Gigino, chi sei una? Gigino, bye bye. Gigino, rispondi. Dai, dai, su. Gigino. Gesù. Madonna. Sì. Come ti intendi, si va Come ti intendi? Eh, come ti non sei? Sei sento murua, Gigino. E tu chi sei? Niente, chi sei? Sono Antonietta, Gigino. Antonietta? Eh, eh. Antonietta chi? Ma Gigino, siamo leri tua. Eh? Gigino? Sì. Gigino chi? Papà, i Gigino sei tu. E tu chi sei? Oh, ma no, non sentito. Ma davvero? Pure per dottore, che non sapeva che si è ora, se vi hai... Oh, si vede, non c'è contatto, non si deve, dai, dai, Gigino, che sta portando scusate, Gigino! Dottore, intanto si pia su grazie. Adioso. Adioso, grazie, eh. Ok, bene, babà, bene di te. Ok, Gigi. Andate in tempo su via nato dottore. Andava adesso dalla raia a riposo e non ti devi di strapazzare. O l'innaga, una scantudizia, puttega, non tu andata. Eh, certo, eh. Sono buoni gusti. Ma... Gigino sei bello, bello. Eh, papà, mi sono ricordato. No. Ah. E tu chi sei? Come ti mi sei? Sono Antonietta, Gigino. Siamo leri due. Eh. E te invece, sapevo l'aria, fino tua. Ma sei sicuro che sono con questa femmina boccia? Sì. Sì, Giginu, immoi mancai mi bis aici, ma candu si seus coiaus, gi femu una bella picioca, arta, grassitedda e a pilus longus. E immoi, poita che sta più biancu e langianu su corpu? Chi est poi cussu, tui puru no ses prus cumenti candu fiast giovoneddu. Eh. Ma poita? Deu puru seu stetiu giovoneddu. Certu, e fiast puru unu bellu piciocu. S'istat. E chi no m'arregodu nudda. No t'arregodas, beru papà? Toca, fai una cosa, cumenti at nau su dotori, bai a t'arriposai, eh? Poita tui chini ses? Deu soi Ilariedda, filla tua. Ah. E ca no m'arregodu. E toca, no ti fait nudda. Però chi no atru tui gi ses bellixedda, no cumenti custa carroga, no. Càstia, Gigì, chi no fessit ca dd'at nau su dotori ca at perdiu is sentidus, de chi no, càstia, ti torramu a pigai su lutu. Mammai, non ti inchietis, imoi issu no cumprendit su chi narat, toca. E chi est po cussu mancu a primu, no cumprendiat nudda. Toca, bai a ti crocai in su letu. Bai a ti crocai, Gi ti tzerriu deu candu est prontu su prangiu. In su letu? E innui est su letu? E innui 'olis chi siat su letu, in s'aposentu 'e crocai. Ah. E innui est s'aposentu 'e crocai? Ah, mammai, ma no dd'at cumprendiu ca immoi issu no s'arregodat nudda. Babbai, ita ses fendi? Beni cun mei, t'acumpangiu deu, andaus, beni. Tui gi ses filla mia. Beni. Tui gi ses bellixedda. Eh. Ma cumenti cussa carroga. Toca, andaus. Toca, ora atentzione, no? Certu, certu. E gi dd'apu fata bella cun i cussu propedutu. Spereus chi siat cumenti at nau su dotori, ca gi torrat cumenti fiat primu, ca immoi est totu arrebambiu giai giai peus de babbai. Bah, già nau ca si crocat pagu pagu, mammai. E toca abarrai trancuilla. Ma deu tengu tropu pentzamentu. Ma no ddu bisi ca no s'arregorat de nudda e no connoscit mancu a nosus? As a biri ca in pagu tempus at a torrai normali e mellus de prima puru, mamma. A mei mi andat beni chi torrit cumenti fiat prima. Na, chi chi fessit po essiri mellus, toca, giai at essiri mellus etotu. Chi dd'as intendiu tui puru su chi at nau su dotori, eh? Ca si tratat de una amnesia temporanea indotta. Eia, ma est cosa chi sanat custa pibisia sotterranea trota? Si narat amnesia temporanea indotta, mammai. E su chi est? Certu ca est cosa chi sanat. At nau ca nd'at biu atrus diaici su dotori e ca in pagu tempus funt torraus normalis. Duncas, est una cosa momentanea, tocat a tenni passientzia e. E chi no mi Tocat, bai a oberri. Marco, ma ita ci fas innoi? Ciao Ilaria. Buongiorno, tzia Antonietta. E ita est sussediu? Poita ses beniu? Depu chistionai cun tziu Giginu. Issu mi depit ascurtai. Ddu depu cunvinci a mi lassai coiai cun Ilaria. Certu. No ddu biu. Eh, innui est? Càstia, in custu momentu Giginu non nc'est. Eh, non nc'est. Antzis, gi nc'est. Cumenti? Ma però non nc'est etotu. Eh, tzia Antonietta, ita totu mi seis narendi? Nc'est o no nc'est? Est crocau, gi nc'est ma est crocau. Eh, ma tzia Antonietta, ita mi seis collurendi? Oh, Marcu, babbai immoi no c'est tanti cun sa conca, ecus, poita at imbàtiu pròpriu sa conca. Eh, e insaras ita est sussèdiu? At pèrdiu sa memòria, e duncas immoi no est su momentu de arrexonai, Marcu. Ah, ma insaras. E insaras immoi no. non est su momentu, ne de chistionai de cojas e ne de batìgius, poita issu non est in is conditzionis de arrexonai. Ah, tzia Antonietta, ma deu ddu depu chistionai, immoi etotu. Antonietta! Gigino, Gigino, eh, babbai. Cumenti t'intendis, Gigino? Beni, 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 ma si connoscit? Eh, si connoscit. Antonietta, ma tu non ti sei tenere mia pa. Io adesso venuto a non conoscere a mulleri mia con figlia mia. Ma insaras t'est torrada sa memoria? E come hai questo da me torrare sa memoria? Beni, invece no, in cussa ca no, fintzas a pag'ora non si connosciat nimancu, eh? Babbai. Ma chi io se la Eia Gigino, ma immoi gi t'intendis beni? Si nau sa beridadi, deu sciu a chini seu deu, ca seu Gigino Pilleri, ca tui ses Antonietta, mulleri mia, e ca issa est Ilariedda, filla nosta. Bravu! Ca seu totu confusionau, non m'arregodu ita ch'est sutzediu. Ah, Ilaria, immoi deu depu chistionai, eh? Ma si ma secondo est su momentu, abarra non si nd'ocat. Cosa as nau, Ilaria? No, babbai, apu nau ca po immoi non s'est sanau ancora. Sa memoria s'est torrada, ma sceti unu pagu. Però est giai mellus de prima, biu mammai ca tenit arrexoni su dottori. Eia, pagu mali, ma tui Gigino, ah, t'intendis mellus? E non m'arregodu nudda. Mi crescit sa conca, mi crescit. E a pagu a pagu gi passat custu puru, toca, teni passièntzia. Bersaglieri Pici a rapporto. E cust'est totu malatrossau, e innui depit andai? Pronto per la partenza, destinazione ospizio. Cumenti si narat? E innui depit partiri? Pronti per la nuova destinazione, da Polo, destinazione ospizio. Ospizio. E che ne siete andati a Fustino? Dove mi andate? Sì. Pronti alla partenza del 5, bersagliere Picis presente. Gli ordini non si discutono, deve obbedire e combattere. Agitori. Adesso c'è un oriente si dia di ruba. Castia Gigino, Guari babbai no andare a perunu logu, ma ita totu ti benit a conca. E se ti dico tutto cosa che sei pensato sei su. Ma tu mai non ci non mandato a re con quella bambino. Ma insaras chini est chi si dd'at nau? Non ddu bì che cosa che s'est postu in conca issa solu. Ma babbai at nau ca si dd'at nau tui. Eh beh, ddu pones a menti tui. Cosa poni a menti, là. Ma, ascurti pensa una cosa babbai, torra a menti a me. Bandi a intru, torra a crocai, stramudissì, torra dinci valigia e totu, a intru, ca non si andat a perunu logu, a cumprendi. Ah, non si fat prus, duncas? Eh no! Eh! Ah. Bersagliere Picis, a partì! Ordine annullato! Ritirata! Vai nonnu, andeli babà. Ilaria, immoi deu ddu chistionu però, eh? Ita apu nau ca non ti seu sigura. E tant'è che non ses sigura tu, Ilaria? Eh, mi parit ca anti sonau, ca non ti seu sigura. Eh, ca anti sonau e totu, vai Ilaria. Eh, anti sonau. Eh, buongiorno. Buongiorno, buongiorno. Ah, buongiorno Giuanni, e ita cosa? Eh, grazie, bestetu po mei, ma Filomena marolla marolla m'at mandau a chistionai cun Gigino. Deu gei no l'emu benni, ma issa poi m'at nau ca de chi no mi fait crocai sa. Insomma, mi narat cosa, ra, e duncas. Mulleri tua tenit arrexoni, sa chistioni de su muru 'olit serrada. Toca, brinta. Mancu po sonnu, deu no intru in custa domu, no. Abarru in aturu luminali. Antoni, cun chini ses chistionendi? Cun su bixinu, cun Giuanni Sarrichi. Giuanni Sarrichi? Su bixinu? Eia, Giuanni. E duncas? At nau ca no bolit intrai. Cumenti no bolit intrai? Ma ite novidadi m'at nau? Su chi nau deu puru, Giginu. Brinta! E non as a crei ca nci papau! Brinta! E ite novidadi custu de abarrai fora! Brinta andai! Cumbidada su vicinu. Si chene muscau bonu, da gratis. No, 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 no. Anziché de mala magia, io canu, ma boh, eh! No, grazie, no, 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 no. Su mancu su caffè da sa coppi, fai tu su caffè, vai, guida. Su caffè t'aggradessis? Su caffè do! Giuà, su caffè do! Gigino, no boli nudda. Sa vida. Sesidi? Sesidi, chi se venia in dopo también questa edizione. Eo, eo so bene questa questione de su muru 'e mesu. Ita, su muru 'e mesu. Gigino, no t'arregordas ca su bixinu est beniu ariseru po chistionai su muru 'e mesu est arruendindi e si depis ponni de acordu po dd'arrangiai? Forse a me non m'arregorda. E ma ita c'est de fai, chi su muru est arruendindi tocat a dd'arrangiai totu, no? Antzis, e chi est arruendindi at a essi mellus a ndi ddu sciorrocai prima chi no fetzat dannu diaderus. Antzis, e chi ti nau una cosa puru, tocat a ddu fai de pressi poita non ndi 'ollu deu responsabilidadi, e chi de arrangiai tocat a ddu fai etotu. E po sa spesa, insaras? E po sa spesa deu depu ponni sa parti chi mi spetat, ne unu francu in prus ne unu francu de mancu, su giustu. E su chi nau deu puru, Giuanni. Insaras seus de acordu. Prego sa metadi. Si cumprendit, eh si cumprendit. Ma ascurta, nc'at a bolli sa licenza de su comunu po fai custu traballu. Ci, su chi c'est de fai, a ddu fai totu. Insaras ascurta, giai chi nosu seus de acordu, deu mi parit ca andu a chistionai a su giometru, aici si narat su chi c'est de fai po cuncodrai su progetu, eh. Bravu, aici depis fai, bai sedi a su giometru, torra cun su giometru e feus totu. Insaras andu ddu segu immoi e totu, eh. No, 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 ca ca giro. Ok, mi nci acumpangiu. Insaras, adiosu, eh. Adiosu Giuanni. Santu miu. Eh. E ddu as biu. Pariat totu stranu. Pariat fatau. Ma deu cosa dd'apu fatu. Tui, ma candu mai, ma ita dd'at fatu tui? E insaras poita fiat aici. Eh, si biri ca fiat unu pagu trumbullau po cosas suas. Ah. Buongiorno, zio Gigino. Eh, babbai, non ti inchiettis, il Marco è cun mei. E va bene. Gioca da cuba tua, prima. No, sarà zio Gigino. Eh, eh. Poi sono andato a con Costetti. Poi che siamo con me. Eh, E sapete che siamo? Ecco, su, zio Gigino, a me già mi conosci, eh? Da conosco. No, su figlio di Giovanni. Eh, Eh, conosci, conoscere Canzanacci. Eh sì, sarà zio Marco. Eh. Però sono noi, questo proprio motivo di Arisei. eh. Di Arisei. Antonietta, ma te non mi ricordo nulla. T'arregordas ca Marco est beniu ariseru po chistionai de... Chistionai poita. Marco? Ecco su, zio Gigino, deo apo domandau a Fustetti su permissu de podi fastiggiai cun Ilaria. Eh? Eh, po cussu sì. Eh, sì, Eh, sarà. Babbai, non ti inchietti, Gigino, abarra calmo. E poi a me mi ha detto inquietare, oh! Eh, su che non hai idea questi piani. Eh, Tu mo sei una nemica che sta di pasteggiare con figlia mia, sì. Eh sì, sarà zio Ma Gigino. sta cosa noi che sia da semplice, no? Eh, molto. Prima di tutto, eh, questa che deve venire babbo tutto, ma cosa viene fatta a chistionare a me e a Muleri. Vero, Antonio? Sì, giusto. Anzi sì, e poi da fai giusta giusta come ti andando a fare. E ti vieni babbo tu e mamma tua a chistionare a me e a Muleri mia. Vero, Antonio? Certo, eh. Ma come sarà sa? Eh, ma siccome si riconosce che sei di una buona famiglia. Eh. E come chistionavo, Eh, vabbè. Dunque, da su io non hai idea che ho riuscito, ma tu che tante intenzioni dai con l'Arieta, con figlia, eh? Eh, zio Gigino, eh, tu sei innamorato di Ilaria, eh? Tu sei, Innamorato, eh. eh, tu l'Arieta. Eh, babbai, deo puru so innamorada de Marco. Innamorato. E poi. tui, Ollunai, ma ses siguru chi tengas intentzionis serias cun filla mia? Eh, certamente, tziu Giginu, deu si ddu giuru, a Ilaria dd'ollu coiai, dd'ollu coiai. E tui, Antonietta, ita mi nasta? Deu, Giginu, ti nau ca seu cuntenta, poita is piciocheddus si 'olint beni e chi funt prexaus issus, seu prexada deu puru. E chi ses prexada tui puru, seu prexau deu. Giai de immoi ti 'ou custu permissu de battigiai cun filla tua. Però Arregodadì ca depit benni babbu tuu e mama tua a chistionai a me e a Antonietta. Ma sarà giai siguru berus, eh? Meda a pustis ci torrat a pensai? Era piciocheddu, ti dd'apu giai nau ca Giginu Pilleri tenit unu fueddu sceti e candu su fueddu est colau cussu est e cussu abarrat, at cumpresu? Ndi fatzu un'anderetu, tocai, tocai. Immoi ca seus totu prexaus, uscì custu grandu eventu, immoi nci iat a bolli unu tzicheddu 'e muscau de cussu. Ci ita feus, andaus e ndi calaus cussa buttiglia 'e muscau chi tengu acabada e sa dì chi Chi est nascia Ilaria. Addiu Ilaria, totu sa timoria chi teniat e invecias. Ah, grazie, non ci posso credere. Eia, tenis arrexoni. Eia. Seu tropu cuntenta, Ilariedda. E is tassas funt in coxina, berus? Eia, mi parit ca ddas apu lassadas, eia, eia, est totu custu, eia, no, no, custu sciarrocu. Ite custu sciarrocu? Nara mi. Ite sutzedit? Tziu Giginu, nc'est arruta sa credenza a conca, giuramì! Sa credenza, Marcu! Castia Ilaria, po ci longa a ndi pigai sa buttiglia, babbu tuu at pigau una carira e dda posta apitzus de sa mesa, cumenti at nau. Deu dda femu aguantendi, però issu m'at nau de andai a circai is tassas. Deu mi seu girau, no dd'apu biu prus. In cussu momentu sa carira nc'est abucada, issu s'est aguantau su sportellu e nc'est arrutu, e sa credenza apitzus de issu. Gigi, ai tata, non totu meda ti sesi, Gigi, Gigina arrespundi, ai tata, Gesù Cristo miu, ita est sutzediu su dannu arrespundi, Gigino chi ti arrespundi, Gigino, unu, Gigi, duus, Gigi, tresi, gràtzias a Deus, gràtzias, ma chi t'intendis, Ai, Gigino, est stètia crupa mia, iscusimi, ma dd'apu fata, Cumenti ita ci fatzu? Apu sempri nau de sa famiglia sa ricca de bona nisciunu. Ita postu fai a Ei, la famiglia no sa ricca. Ma su piciocheddu est beniu. Deu sciu poita beniu. Est beniu po pregontai de battigiai cun filla mia. Eh, e dd'at No, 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 dd'apu nau ca po cantu apu a bivi custa cosa no at a sutzedi mai. Ma chi fusteis ancora de acordiu? Di acordiu? Di acordiu poi! Faccia fari sì! Ascurta Gigi, tui immoi sesi cunfundiu po su corpu a conca chi at pigau? Cali corpu a conca, corpu a conca? Ma Gigino, ma chi ti nc'est arruta sa credenza immoi va bene? Ma cali credenza, credenza? Ma non t'arregodas ca fiast apitzus sa carira e nci ses arrutu? Tenis sa credenza apitzus de fustei? Gigino, ti nau ca est aici. E veru su Marcu est benniu ariseru po ddi pregontai de fastigiai cun Ilaria e aici dd'azis bogau. Ma poi candu est torrau dd'azis nau de eia ca fiat prexau poita est unu bravu piciocheddu e ddu connosceus de candu est nasciu. Giustu. Lo sento, se se mi appare un muntone tratta. Ma pare chi ti apo a nai una cosa aici. Giginu ti nau ca est aici. E a pustis as nau ca tenis unu fueddu sceti e candu su fueddu est donau abarrat cussu. Mancai cussu gei funt is fueddus mius, ma chi dd'apo donau su permissu 'e fastigiai cun tui no. Ma tui as nau aici, già sa fisa prexau, at a cambiai idea. Giginu ti nau ca est aici. Ma narami tui. Ah, Antonie, ah, innoi ses. Is ferrus de fulai, ma. Ah, babbai, is ferrus de fulai non ci funt, tochit. E fusteti, poita no est prontu po andai a s'arrecòvuru cumenti giai detzidiu ariseru? Prontu, prontu poita? Po s'arrecòvuru cumenti fiat giai detzidiu. Ah, e insaras est berus ca si dd'as nau tui de andai a s'arrecòvuru. Certu! Ah! Antonietta, s'arrecòvuru no podit andai deu! Ararrissia asseliau, babbai, ca fustei no andat a perunu logu. At essi mellus po issu e mellus po nosu puru. Babbai, ma diaderus bolit mandai nonnu a s'arricoveru. E si cumprendit, Tatiana, est mesu scibuddiu. Ma cumenti ddu podis nai? Ma. Immoi stait beni e cun genti de s'edadi sua etotu, ma non si fait a custa finalidadi. Babbai, ma cumenti podis tenni su coru de ci ddu mandai ingunis, cun genti strangia chi no connoscit? E chi est po cussu in domu puru no est chi ndi connosciat meda, eh! Ma tui dd'olis ponni in sa domu innui est abituau, innui ci seus nosus, seus familiaris. Ah, si po issa est innoi, at essi in s'arricoveru, est sa propriu cosa etotu. Ma si ndi cumprendit pagu no, nd'at a cumprendi pagu puru. Castia, po mei no ddi fait nudda, chi issu immoi no mi connoscit e no m'at a connosci mai, eh, poita deu isciu a chini est babbai. Est aiaiu miu, cussu chi mi pigat sempri in coa candu femu pipia, cussu chi mi portat a scola e cussu chi m'anninniat e mi contat is contus a su noti. E mancai issu immoi calincuna 'orta si ndi scarescit e deu e no s'arregodat prus, deu no mi ndi potzu scaresci de totu su chi at fatu issu po mei. E chi puru est istròllicu, iscibuddiu e totu su chi 'olis, est sempri nonnu miu, oh, oh babbai, cumenti podis tenni su coru de ci ddu mandai a s'arricoveru. E ammenti deu a totu cussu non ci apu pentzau. Eh. Antonia, Ilariedda teniat arrexoni, deu no fiu mancu pentzendi a su chi femu fai. Ma puru 'ollu chi abarrit innoi, in domu nosta, e gràtzias a Deus unu logu 'essu gei ddu teneus. Oh, oh, Deu gràtzias, pagu mali s'est torrau a arrexonai in custa domu. Babbai est cuntentu ca no andat prus a s'arrecoveru. Deu seu cuntentu, ah, e però, e is ferrus de fudai? No, tochit, bandit a ddus circai in pratza, tochit. E dda fatzu diaici, mancai, ah? E tochit. Posta de pisci ritirada! Toca, Ilaria, bai cun Marcu a ci acumpangiai a nonna. Ma deu, e oggi ci pensu deu innoi, oca, bai cun nonnu. Serra custa posta. De fudai, mammu circu. E ddus circaus impari. Oca, gei andu deu. Ah, Giuanni, Ecco su buongiorno, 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 Brintai, brintai. Oh, ecco su gioia, eh. Immoi su giometro si narat su chi c'è de fai, eh. Ma poi nc'est una cosa sceti de fai. Si depit bessiri de pressi de domu mia. E me custa robina! E cumenti? Ah, ma tui ses de acordiu, Di acordiu deu, di acordiu poi!